Yesu Omoyo tiguite na tulikire Ragira rurarire atiko sembo jikokora ndiko sembo jikokora Samarieta nguru kumolis kuyo ngongo na ande ngono kabaru Mong'ina wese masa ekosori yokwege igo Ragira tuomeranete mwaka 93 tukara bugia na nyamestia peacemakers na buburia yarenge ya iseba isemoke kurobu tukaenda murachogo tukabuto tukubugia asekera kurobu twaragendereire asamangana yechinga kinyinge makwiri na mabe marwandikire nono tuaterete linet tuaterete ndeli ninje na kwaneta linga gaki fata tojatige mamweje namangana nda mange na barenge omuntu renge nekegwa uke kiabene kubiyeso ngotera na boigo akubwatira mangano mu mangana ndo situ ngotera itangoligirerio tabu gango bwatira mu go ngotera nga pole sana sumuchi Ragira na mono nyamecheo na Gusii Nenja Samarieta ngoro kukayusi mausa igo manyekaine muna mwana musikio kurukumise kichana igo nde no gukumio konne mono asogo sirio yo minto James Ragira mwana Equincha oitwara abaire nera senga kinyinge nje nonya ntwale kubuginera nje na kamurangirio chombugesi ya na murangiria sepande ya no chombugeri gento ndagete umbugeri igo na abaire no gukumio konene ekero na ibunga Ragira osirire aseri tukoria rero bono ngo basabanga abaminta masabikeito abasana bairi ka kimoto bwatesi tukore nyangi ya Ragira buya kekora maguri aronaro na ndene gistinto kumanyanga ningo asanti mboyama marambamba ncha Samarieta ngoro kupita ramanga epandi ane bana kaganda bandi ase bandi goro kaganda ka Gusii Ragira no musanya nabo matuka mange tu amanyande mwaka 2011 tuabere to kwa banere ngo change seitari masoesi ye bitatu akora saga twalire chishongo toka twalengamo at least ekero naigu Ragira osirire na abano 10 tiengero tukoti tietikorara yabetereka twabuka twamnyoka gocha kwene kingane ekene twikiro mochi twanyorenga na ekene Ragira oraje endo togo sabana batwere no baremu amano kobwaterana kinga kiechi Ragira arasenge akitimbu atimange kenya saya tubwatsi abantu baminto muri muri TV mawo yako rukwaro ni kwambuka kurumagene mesa yitali muskin sweet masiwa ze bandi yapana kaganda bandi toko rupora asumuchi Ragira my friends njeti ngonyara kwatabanga nkorera ngande Ragira okura pana ninje bweka ngwera nabana bana because ninje ntigareti ngainko ngotigarie elieta Ragira ochire elieta ya tiganya sawo manyiti because ngatabanga nyasaye bakwana rumu ira pana igende kinde moyo nje tema chake channel ya YouTube channel iko tintaba ngomocha kata yaki ngabana Ragira kwete akacha koni YouTube ja channel yapana kinde moyo nkonya ni chinde moyo to konya na ekole moyo ngokonya YouTube channel Christian Barambamba naende kimure sense ekintu yuko mukurenda hendo muno ebibiria kata banga oro memero bekira masisedia naende ruaragererio my friend omwana Mbaramba omwana Nyasaye akongito bate akongito bate tangange tibuno ngangete ako nama komenta ya onya kore moyo karatera nyigwe Yesu onya kore moyo karatera banyina Yesu Omoyo tiguite na tulikire Ragira rurarire atiko sembo jikokora ndiko sembo jikokora utora inu maruna wako